dyn ni eisoes wedi cyfarfod Mandy. Ond amser rwan I gael bach o bwdin a tarten siocled. Felly lle sy'n cychwyn arni? Reit, I dechrau, ni'n mynd I wneud beth maen nhw'n gweud sweet pastry. Okay, a mae 200 o fflwr mewn fan hyn. Mae 100 o menyn heb halen fi'n mynd I roi mewn. A hefyd caster sugar. Nawr, chi'n jyst rwbo fe mewn fel byddwch chi'n neud fel breadcrumbs, fel unrhyw pastry chi'n neud. A wedyn beth fi'n neud y bach yn gwahanol I roi wy mewn. Okay? Pam ni de, Mandy? Wel, fi'n teimlo mae fe'n rhoi blas mwy wyll. A mae fe'n mwy rich. Ie, fwy moethus, ie. Ie, na fe. A chi'n cymysglu fe gyd mewn, a wedyn, chi'n rhoi yn oergell I seto, gadael e resto, a wedyn mae fe'n dod mas fel hyn. A bydde hwnna'n rhywbeth lle ti'n neud diwrnod neu ddoi o flaen llaw? Gallwch, ie, dim problem o gwbl. Nawr te, fi wedi dod ar tins calon hefyd, Ie, dangos yn ande, yw cael pawb bytreg a gweld o Bert. Ar gyfer Santes Dwynwen fori. Perffaith. Nawr, beth fi'n arfer wneud, dwi ddim yn defnyddio rolling pin, os fi'n iwso tarten tin fel hyn. Mae fe'n rwyddach, fi'n jyst rhoi bach o blawd ar busau, tynnu fe bant, a wedyn fi'n gwasgu fe mewn I wneud siŵr bod chi'n gael e... Yn even, fel yn hafal I gyd. Gyd o siŵr, ac os mae lips bach I gael fan hyn, bod e gyd yn mynd yn yr un ffordd. Felly, sori, mae hufen ar ferch tân. Yn iawn. Dwi'n jyst cadw llygau bach sydd yn... Yn iawn. O, wain yn handi iawn yn y gegin, Mandy. Beth eisiau, yn fe? Dwi da'n droi pethau, dwi ddim lawn I fynd arall. Nawr ta, beth fi'n neud yn bach yn gwahanol hefyd, yw roi hwn I rhewi. Oce, rhewi, mynd anarferol. Pam na re? Ie. Wel, fi'n teimlo, mae fe'n cadw moisture yn y pastry, a pam chi'n rhoi e yn y ffwrn, dwi ddim yn shrinco. Sa'n rhoi beans neu dim byd mewn. Top tip, Mandy, o'r pastry yn y rhewgell. Prico gwylod, a wedyn fi di wneud hwn o blaen amser, wneud siŵr bod e'n crisp neis iawn. A beth fi'n mynd I wneud nawr, I'w wneud fel simple ganache. Right, beth yw ganache? So ganache. Dwi'n gysio hufen yn rhan ohono fo. Ie, fi wedi troi off, a fi wedi troi just nôl bach yn o to. Ganache yw fel hufen a chocolate. Hwna yw'r beis chi gallu dachrau gyda, a wedyn allwch chi roi blas beth bynnag chi hoffi, neu mae teulu, neu ffrindiau yn hoffi. So beth fi'n mynd I wneud yw just dod â hwn lan i'r boil fan hyn. Felly, hufen dwbl sgyn ti yn y sosban yna? Ie, hwn yw dwbl, a hefyd, beth allwch chi gallu defnyddio yw yr Elmley cream. Da'r dwbl, maen nhw'n gweud bita fe mewn 2 diwrnod. Gyda hwn, chi allu defnyddio mewn 4 neu 5. So bach mwy amser y ti wared. Chi'n neud ymlaen amser. Right, okay. Pam amser gyda chi. Chi gweld, mae hwnna di berwi lan. Fi'n mynd I defnyddio chocolate dywyll heddi. Tipo hwnna mewn 125 o gram o chocolate dywyll. Tynnu fe off y gris. A wedyn, cadw styrio fe. A chi'n gweld, mae fe gyd toddi lawr, a mae fe'n cymysglu dy gilydd. Yna chi'n neud siŵr bod chi'n cadw mynd. Yn wedd a glai. Ie. Yn hapus bys tynnu fo llwy yn hun, yla. Ie. Santes Dwynwen hapus o wain Gwynedd. Ie. A chi'n gweld, mae fe gyd I toddi lawr, gyd I mixto dy gilydd. Nawr te, os chi'n moyn rhoi blas arall mewn, rowch hwn mewn I bowling gwahanol, gadwch e... Oeri? Oeri bach. Dim lot, ond bach. A wedyn, beth allwch chi roi mewn yw fel extracts neu syrups. A mae cwrent dion gyda fi fan hyn. Fi wedi defnyddio yn y tarten dywyll. A hefyd, yn y tarten llath, fi wedi rhoi y peppermint extract. Fi gallu cael rein o siops cacen neu lleol. A allwch chi roi blas... Lle amrywio fe I gyd, lle? Ie, beth chi'n hoffi roi mewn. Hyfryd. Nawr te. Fi'n mynd I cadw hwn yn ploen, a beth fi'n mynd I wneud yw just tipo bach mewn i'r ceis fel yna. Symud y basif, o bod pawb gytra'n lli gweld ti yn iawn. Y campwaith sy'n digwydd yn hyn. Ie, so fi just tapo fe bach, fe seto mas. Nawr, gyda un fan hyn, I chi dangos I chi, a fi wedi rhoi calon mewn fan hyn. Iawn. Beth fi'n mynd I defnyddio yw chocolate gwyn. Chi'n gweld, na ddangos chi'r galon fan hyn nawr. Chi'n gweld fe mae Mandy wedi wneud. Ble chi'n gweld 2 galon fach mewn fyna yn Bert. So, siwt ti'n neud rhywun yna, Mandy? Fi'n mynd I... Cadw hwnna fan hyn. Ie.
fi'n mynd i roi chocolate, bach o chocolate gwyn mewn So fan ti hyn. newid doddi fe yn y microdon, ie? Just yn y microdon, just am tymau bach. Os mae bowls plastig gyda chi, defnyddiwch hwnna yn lle y glas. Ocê, Os grêt. chi'n rhoi chocolate mewn glas, mae fe'n mynd rhy dwy mewn y gwylod a chi allu... ie. O, mae'n mynd bach yn Ie, mae fe'n... gwych. Ydy, mae fe'n byrno. So. Reit, so'r pethau ffansi bach na'r te. Bethau ffansi? Ie. Nawr te. So fi just mynd i roi fel cilch bach. Fel na. A war y teg, mae'n neud hwn am y tro cynta yn y gegi fan hyn ar ffram da. Bach mawr. Y goleadau, ie fyd. Un arall to. War y teg. Fforc neu cyllell siarp, a chi'n gwasgu mewn, a chi just yn neud llinell llawr a tynnu fe. O, Ma' fe'n neud hert. fel- Chi'n gweld fyna? Chi'n gweld yn deudi fyna? Mor Fel, hawdd a hynny. O, wel, ti'n Ti'n be? hyderus, de, swn i Neu gallu... calon. Wel, Gwych. A tros, beth yw'r camau nesaf nawr te, Mandy? Y camau nesaf yw roi y ffrwyth ar ben. So, bod ti'n ein adau i ni'n mynd i Ie. blasu nawr te, achos i ni'n eiddgar. dim yn siŵr iawn pa un di fod i fynd, ond dwi wedi dod ar ddau draw un, oce? Na fi. Ti'n wedi grafau fan un. O, so beth i'n mynd, job down, ar y gol. Ie, o, fi'n droi, dwi'n meddwl. O, dwi'n cat to bed, mi'n gymryd yn llaw i, dwi'n meddwl. A fi. Dyna ni. Allwch chi roi beth bynnag chi moyn. O, To. hwnna'n lyflu.